مساء الخير فلاون. داير نخدم l'exposition le 9 mai le 12 la maison la culture طاوس عمروش. اشكرغ مسيو خوخي ال directeur خوخي مخلوف directeur la maison la culture de بقايث. Bon كاين زوج لامين encadreur les سير les adhérents خدموا le dessin لا نسعى ال dessin art plastique نسعى même enfants خدمن نسعى les ateliers. Bon مثلا نخدم l'exposition d'atelier دا شوي خدم نيكل parce que لا كرا زميرنا راه l'exemple خدم كخام تديسيني نيكل mais وسعنا des moyens باش داين ساعة تسند تخليصن juste un prix symbolique نسعى les نسعى ال matériel نتاويد وتاوينا راه هنا كاين الحوايج parce que كخام زميرنا راه شغل زميرنا راه داغن لان ال matériel غليظ غليظ. Alors دايين حفظنا la technique حفظنا la base ال dessin en même temps. Bon ساعة plusieurs techniques يحفظن كم moyen ساعة. Bon دايين تديسين sur ال blanc sur l'encre de Chine ساعة تديسيني juste la lumière parce que ال dessin ساعة le dessin تديسين ال dessin دايين ديسيني juste la lumière بازين في la lumière ال modèle des fois غير ال fond noir toujours. Bon ثاني ساعة ذي ال dessin au crayon. Bon دي شون قبل هذه dessiner faut يستخدم la base de dessin. La base de dessin دا شوف نديسيني قبل c'est des formes géométriques قبل ومن بعد نستخدم les traits ال dessin شغل ومن بعد نبازي في ال contraste شغل ما ساعة ال tissu clair واحد la matière الدجاجنا il faut نستخدم ال graphisme oui c'est un graphisme استخدمت soit la couleur foncée نا كلير استخدمت ال contraste باش ديفغ الموديل ونسعى داغن تبازيت في la lumière la base ال dessin. Il faut pas نخدم ال traçage le dessin parce que ال graphisme direct ما تخدمت ال graphisme direct تكريت un dessin des fois technique aquarelle. Aquarelle دا شو ال but ينس نسعى bon ال papier faut تختيرت 200 غرام mais 300 غرام تساوي بزاف la peinture تساوي بزاف ومان وتخدم طريفو وتخدم طراس la pâte نا plus ال traçage il faut pas تراسي sur crayon ونخدم داغن les couleurs ils sont transparents l'aquarelle ما تخدم تبريباريت بريباريت زعما تبريباريت la palette زعما تبريباريت la feuille à peu près باش نسوفغ le vert il faut زعما تخدم le bleu واحد le jaune ديفغ la feuille directe زعما تبريباريت la palette. Bon ساوي la technique lavé. La technique lavé كيما نهضر ال dessin aquarelle c'est la même technique وين même la feuille faut تيلي 200 غرام 300 غرام دا شو le but oui faut نكري le clair ال foncé محسوب même موزمتر تفاسيت سلاكوم ما تغلطت le clair ال foncé زمرت تكوريجيت ما تخدمت ال foncé ال clair وزمترا parce que ولاش la gomme ولاش c'est la plus difficile la technique ال dessin. Bon مثلا نسعى la technique ال crayon de couleur. ال crayon de couleur la base ينس bon utiliser le vert il faut préparer le vert. Bon mélanger le jaune واحد le bleu باش نسوفغ le vert parce que ما تميلونجي تتخمط plusieurs dégradés c'est le vert c'est deux couleurs ما تضمط le vert juste le vert اتفط juste une gamme de couleurs شغل une nuance وتخدم ترى بزاف. Il faut préparer deux couleurs toujours et l'ombre la couleur c'est le rouge les trois couleurs primaires les deux couleurs mélange la couleur هادي قيمة تينا l'ombre la couleur دا شو داير ايوا شو نخدم وين la nature morte باش هادي سوفغ la matière parce que تلاقي نخدم الحاجه العاب ذيك la peau parce que ça compte بزاف la matière في la nature morte. Les grands peintres تديسيني la nature morte باش تسوفات la matière كانت هي تبين محسوب la matière ينس دي فلفل. Bon oui la technique ال pastel. La technique ال pastel نسعى موكن شغل اسم la craie ساعة ان شاء الله craie c'est la à l'huile la sec. Bon تاهي تواخدم c'est à l'huile. C'est à l'huile. Oui, la même technique les crayons de couleur. Parce que les crayons de couleur, تيتيليزي les trois couleurs primaires. نتيليزي le noir oui, le pastel زعما تميلونجي même تخمطت ال fond noir. Parce que واشو c'est une couleur pastel claire. شغل les couleurs ني en fond الكل fluorescentes. Bon, نسعى la lumière نوتيليزي ال dégradé سيس ونستخدم على ال estampage. Parce que لاني تيليزي l'estampage والسيناريو les techniques خزرون لان parce que des techniques اليوتيوب de temps en temps لان juste لان faux la technique. Alors العاليون باش لان يستخدم ال fixateur le pastel باش يبروتيجي le pastel. Pour protéger, il faut نخدم décalque ني transparent, décalque transparent باش تبروتيجي le pastel. Oui, bon, la technique peinture à l'huile sur la toile. Bon, لان يخدم la toile préparée, لان يخدم la toile تاع نسيت direct محسوب تي محسوب الزول ال chevalet ينس زعما تكومونديت ال menuiserie la toile تي وين تيديك l'usine تنوس زمر يونا تي préparé parce que la les enduits la toile spéciale واحد l'encollage لاني تاع نتي direct parce que لاني وسعنا les moyens زعما تبريباري نكرو علمنا بليك زمر يونا تي préparé تي la peinture à l'huile وزعما تواخدم تخمطت سوينة الزيت وزعما تخدم الثمن و même temps زعما تيتيليزي تي ال couteau ولا ال pinceau. ال couteau, c'est la spatule, لاني صغارن la spatule, لاني صغارن ال couteau. ثلاثين l'effet ينس il faut tracer ال bleu, tracer ال crayon c'est ال bleu واشو اون كتجي la trace ال bleu هذه بين c'est l'ombre. لا تراسي c'est ال crayon là, c'est faux, il faut تراسي ال bleu و la couleur ما تخدمت il faut زعما تروح l'ombre ال foncé على ال clair. Même ما تفكت الطابلو زعما تسعاوضت ساعات ماشي كم l'aquarelle ما تخدمت une couleur زعما ترى تكوريجيت. La peinture زعما même تفكت ال tableau complet ساعاود سوفر parce que la peinture à l'huile, c'est une pâte زعما تكوريجيت زعما. Bon, l'exposition مازال تكمل mais le 12 هذا le grand public, même وين يبغى نادي يسقسي la technique ناغ الحاجه في ال dessin مرحبا في السيس هذا. اشكر هذا غن بربر TV.